Dêrsim ra ve dare estene Seyîd Riza. Yew. Xayînîya Qop û Rayverî ser o. Alîşêr û Zerîfe Xatun bi plan û destê înan amey kiştiş. Sey Riza ke hona mixare de bî û tevera ke çi esto çi çin o xebera xo çinê bîye, çîyo ke en zêde ser o vinetê, xeyal kerdêne ke xayînenîya mordemunê xo yê nejdîyû, xayînenîya birazawû bîye. Ey ke nîya xorî fikir kerd ke xo ve xo va ke, mi se kerd? Mi kotî de xeletê kerde ke nîya bî? Eke tenê hên vêrd ra, merekê venga Heqî da, dey dest jîva. Va ke, Heqo, mi to rê se kerd? Mi çi xiravê kerde ke to na betere arde mi ser? Xelata mi çik a ke na honde xayîn û şimirê wertê mordemûnê mi ra vejîyay? Mi binê postalanê eskerê tirkî de pelexîyena Dêrsimî qewul nêkerde. Vilê xo ordîyê zalimî rê ro nêna, coka nîya beno. Uzay ser vo xayîn û bêbextî hem mi hem kî Dêrsim zere ra koçenê. Heqo, no çi hal o tederîme? Di. Şahan û Alîşan Axayî bi destê Memê Pirçoy û Xidê Lîlê Verojî ênê kiştiş. Reşik Usê nêvinet şî Hemedê Boxê. Pîyê xo rê kerd temey ke Şahan Axa û Alîşan Axay ra eve destê mordemunê xo amê kistene. Hemed şî Sey Rizay rê mesele qesey kerd. Ey ke na qesa hesna kî, çizîne ke kistena lazê xo Bava Îbrahîmî Alîşêrî û Birdu de qirkerdena Çel Çukî ra dime ginavî zerrê ro, reyna ginê piro. Dîna verê çimû de bîyê teng û tarîyê. Hên zona ke koy rijîyay ser. Hurendîya xo de hên zê kemera huske mend. Eke xeylê waxt werte ra hên vêrd ra, Sey Rizay verê xo asmên ro kerd, va ke, Heqo! Qoce ordîyê dewleta tirkî pê Dêrsimî nêşkîno, çor qehpê wertê Dêrsimî kokê şarî de anê. Ti kotî ya? Hetê kamî der a? Herhal ti kî hetê dewleta tirkî der a. Hîrê. Seyîd Riza seba ke walîyê Erzinganî de bêro têhet, wazeno şoro Erzingan. Reşik Uşênî rê. Layê mi, ez son Erzinga. Xora ke ez esto hepis peyser nîyamo, to rê weşîya min a. Yamû yamû dîyarê mi meyê. Xora hukmatî dest mede. Na qesî ra dime ey ve lazê xo ra kî virare fîşt zuvînî ra, Reşik Uşê eve veng berba. Naye ser o Sey Rizay va ke, Layê mi, mordemo ke seba welat û namusê xo mireno, îne rê nê. Aye ke bêveng vinetê, na tereşîne qewul kenê, esas înan rê lazim o ke îso biberbo. Çarê ma pak o, sarê ma tîk o. Uza ra kî cêra ra Dêrsim de nîyada. Hên zona ke kardî nanê ro cigerû, cigerû zerrê de kenê parçeyî. Dezê xo hên zaf bî. Di rey tepey de va ke, Heywax hey, Dêrsim binê zulmê bêbextî naleno. Dima terkî ra nonê towa wete, sola nîsangî fîst ra hewa bin de nêro. O ra tepîya ke çiqas ke vengê xo vejîya zirça, va ke, Hey nîşangê Olî Mihemedî, na nonê arzuhalê min a. Ordîyê zalimî Dêrsim de zaf cay guretî û fîstî ra xo dest. Ez nêwazen ke koyê Muzirîk bijêro, çêf bikero. Heqo, a roze ra mi memisne. Mi neçe dez û derdê giranî dîyî, naye rê mi memisne. Çar. Seyîd Riza êno tewqîfkerdiş. Qeso hona fekê Sey Rizay de çawusî ve tayê cendirmû ra kewtî zerre, destî kelepçe kerdî, berdî çeverê de demirîn kerd ra eştî zerre, ser o çever kilît kerd. Sey Riza uza zerre de rey di rey ke fetelîya, va ke, Heywax hey! Reyna ginayme dama bêbextû û hîlekarû ro. Na raye xelesa ma çin a. Derdo ke mi buro, dewleta Tirkî dîna rê hewar kena, vana ke Sey Riza amo teşmîl bîyo. Rizo, şima Heqê xo rê saadê. Hama vengê sima fiqarû şêro kotî reso, kamî reso ke? Panc. Seyîd Riza îfade dano. Sey Rizay da ve çêvero demirin ro veng da. Va ke, Valî wazen, sozê xo mi rê esto. Mektuba xo mi der a. Ça nîno? Sewe lete ra ver de çêver bî ra, di eskerî ameyî Sey Riza berd ode. Eke di-rê subayî ve di katîvû ra ronistê. Qe kes hurîndîya xo ra ranêust. Werte ra jûyî vake ke, haza ronîse. Sey Riza sandalî ser o nîst ro, subayî de reyna nîyada, halê dîne ra gore zona ke ci rê xelese çin a. Subayî pers kerd, vake, namê to Sey Riza wo? Sey Rizayî vake, ya. Suka Tuncelî dewa Axdatî de vindena? Sey Rizayî vake, xêr, welatê Dêrsimî dewa Axdatî de vinden. Hevalê to ve stewrê to Hemê Boxî ve Rizê Boxî ra yê? Xêr, ê di mordemê feqîr ê. Mi heqa dîne da ci, îne ez ardune Erzinga. Ti seba teslîmbîyayene ama, teslîm bena, hên nîyo? Xêr, valîyê Erzinganî mi rê elçî rusna. Mektuba xo kî nawa mi der a. Vativ bê, to elçîyûnê hukmatî rê an têlewe, coka ez amune. Dima jûyê bînî kî vake, ti ya şewa dexaletî ama ya kî ama ke şêrê Rûsya. Sey Rizayî vake, xêr, xêr. Ez ebe mektuba valî amuna îta ke elçîyûnê hukmatî de qisey bikerîne. Subayî vake, ma wazeme ke ti vazê ez amune dexalet, çi înat kena? Sey Rizayî vake, sima xelê wendo, bîyê subay. Hama ez serûnê pîyê sima derûne. Ez zonan sima çinay dima rê. Sarê mi medaznê. Ha, bizêrê mektuba valî biwanê. Subay mektube gurete masa ser o nê ro, Sey Rizayî peyser berd qawusê. Şeş. Ê semedo ke darde bikerê, Seyîd Rizayî Erzinganî ra benê Xarpêt. Roza bîne sodir, êndî Erzingan jê petega mêsî ginêne hurê. Her kesî Sey Rizayî ser qisey kerdêne. Tayîne vatê, amo dexalet kerdo. Tayîne vatê, amo ke şêro Rûsya. Tayîne kî vatêne ke hukmatî wesenê ci ardo, o ra dime nêverdo şêro. O ra dima kî subayê ci rê qerar wend. Vake, Sey Riza, qerarê mufetîşê çorînê General Abdullah Alpdoğanî yo. O qerara gore to ewro fîme ra raye, beme Xarpêt. Sey Rizayî vengê xo nêkerd. Uza ra guret ard tever. Wexto ke ame çêverê teverî, nîyada ke cemse verê çêverî der a. Milet henk bîyo top, ti vana ke petega mêsûn a. Esker ke virênîya miletî de kewto sirê, jê deşî vineto ke milet avê mêro. Sey Rizay sarî de nîyada, sarî eyn de nîyada. Tenê ke hên motê zuvînî bî, nerdîwanû de lingî estê. Hevike vinet, linga bîne yawasek estê, reyna vinet. Peynîye de yek de veng gina piro. Avê eve kirmanckî vake, se bîyo sima rê? Sima qe qul nêdîyo? Ez kî qulê de zê sima wune. Dêrsim ra wo. Valîyê Erzinganî mi rê xebere rusna ke bêro cemat. Ez amune eve hîle û diware kelepçe sana destê mi. Şima ça amê şêrê mi? Nafa kî çarna tirkî. Ne toplanmışsınız buraya? Ne kıyamet kopmuş? Hiç adam görmediniz mi? Ben de sizin gibi bir insanım. Dersim'den geldim. Vali bana mektup yazdı. Elçi gönderdi, geleyim hükümet elçileriyle konuşayım diye. Ama tuzağa düşürüldüm. Ellerini havaya kaldırdı ve devam etti. Dedi ki, işte ellerime hile ile, şer ile bu kelepçeyi vurdular. Qeso peyê kî nîya bî. Ez na ra ave kî amûne Erzinga. Hama waxto ke ez amûne, Erzinga binê bandurê Uruşî de bî. Mi ve Dersimuzû ra Uruşî de da pêro. Nika kî Erzinga binê banduro kincê gewrû der o. Giragir ame war, na ro cemse. Eskerî milet qilasna ra, bî rast, sana ve raya Xarpêtî. Rizê Bertî ve Velî ra vileçewt amey Dêrsim. Hewt. Xebere taf de bîye vilayê. Xarpêt de dost qoxmiş bî, dismenî kî. Aye ke esteyê dare nê mordemî bî. Yew, Sey Riza. Di, Reşik Usê. Hîrê, Sey Uşênê Pirgiçî. Çar, Heseno Qiz. Panc, Alîyê Mirzê Silî. Şeş, Findiq Axa. Hewt, Cibraîl Axayê Arekîye. Heşt, Heseno lazê Cibraîl Axayê Arekîye. Aye ke amir hepsîye dîya ci, ê kî nayê. Yew, Qemer Axayê Usivû. Di, Demenû ra Cibraîlê Kejî. Hîrê, Qemer Axayê Heyderû. Çar, Heyderû ra Hemedê Uşênî. Panc, Heyderû ra Hemedê Alîxanî. Mehkeme ra rozê avê bî. Hepsxaneyê Xarpêtî de qawusa ke Sey Riza teder o, çevera a qawuse eve şingîye bî ra. Gardîyan Mistefa ame zere, xo tenê da ra yan, çever pê guret, eve tirkî va ke, "Buyurun." Aye de mordemê kot zere. Kincê newey guretî pira. Qirewat kerdî xo vile. Desto xo yo zu kî cêbê pantolû de bî. Halê dey dêne belî kerdene ke memurê de girs bî. Silam da, aye ke zere der ê silamê dey guret, ama bêzerrî bî. Mordemî kî aye de Sey Rizay de nîyada, o ra dime kî pers kerd, va ke, "Ti Sey Riza wa?" Sey Rizay va ke, "Ya, ez ûne." Naye ra dime kî tepîya veng kewt ra Sey Rizay, va ke, "Ez zonen ti Anqara ra ama mi dare erzê. Ti ke şîya Mistefa Kamelî ra vaze ke mi hîle û şerê to de bas nêkerd. No mi rê bî derd. Çike miletê mi jû nêbî, poştê mi nêdê. To avê eve menfîatê dinya wast ke mi miletê mi ra dûrî fîyêne, hama bese nêkerd. Dodima kî zê qemilî ordî rusna mi ser, onca mi to rê vilê ro nêna, to şeref û namusê mi de bas nêkerd. Nika ez eve saro tîk sona dare ver, no kî va to rê derd bone." Mordemo ke ame zere, na vatene ra dime sas kot ci, nêzona ke se vazo, se bikero. Hen na het do hetê xo de nîyada, çî nêva ke bî tever şî. Dodima kî Sey Rizayî venga gardîyan Mistefayî da, ci ra pers kerd, va ke, "No mordem kam o?" Gardîyanî va ke, "Îhsan Sabrî Çağlayangil o." Darestena Sey Rizayî sera ke tenê waxt vêreno ra, gardîyan Mistefa dewa Dêrsimî Halvorîye ra weseneno Xidirê Awasizî beno lewê xo, na qeseno dey heve bi heve ci rê qesey keno. Mistefa naye kî vano. Sey Rizayî venga mi da, ez berdû leyê xo, mi ra vake ke, to mi rê xeylê xismete kerde. Ez to ra wes o. Heq to ra wes bo. Na qaputê mi to rê halete bo. Hermê qaputê mino rast de 30 zern esto. Zernî heme zerrî de pira destayê. Yê zernî kî jê sitê maya to rê helalî benî. Tawo ke ez berdo binê dare, çi qesey ke fekê mi ra vejîyay, yê kî tepîya emanetê tu yî. Ti gereke miletê mi rê înî vaze. Wextê ku Sey Rizayî benê binê dare, vatena Îhsan Sabrî Çağlayangilî ra gore o ci ra pers keno, vano, Qesê tuyo peyên çiva wo? Sey Rizay vano, 40 kaxitî ve saata mi ra estê. Înî lazê mi de. Î Sabrî naye ser o vano, lazê to kî darde keme. Îhsan Sabrî nîya dewam keno. Çawo ke berd meydan, hewa serdinî bî, kes çinî bî. Hama ze ke meydan de miletî ra pir o, eve o tore Sey Rizay dormê xo de nîyada û vengê xo yo gur û zelal ra nîya vake. Ewladê Kerbelayî me, bexetay û begunayî me, no ayv o, zulm o, qetl o. Çutir ke fekê dey ra ana qesey nîya vejîyay, tukê mi darîya we, bî jê telûyî. O ra dime kî Sey Rizay sarê xo rind tîk guret, senê xo avê da, zê xortê rep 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 lingê xo day ard ro, ame verê dara xacî. Vejîya ro sandalî ser. Cingano ke seba darestene uza hazir o, o tom da. La eve xo est gula xo, eve linga xo sandalî est. Eve o şekil xo ve fîst ra dare. Ez cesaretê yê kokimî ser o sas kewtine ci. Mi ve hekmetû û teqdîr şêr kerd. Moralê mi bî xirav. Mi emnîyet mudurî ra va ke serd o, ez şon otel. Tabî Îhsan Sabrî qesê ke Sey Rizay vatê, îno têdîne eskera nêkeno. Vanê ke vatene da Sey Rizay kî nîya ra. Ti ke şîya Mistefa Kemalî ra vaze zêde sa mebo. Yê mi emser esmer payîzê na la ra. Yê dew kî serena payîz derdo bêderman ra bena temame. Bado cendegî darê ra ardî war, berdî cao ke nika Unîversîta Firatî uca der a, o dere de vesnayî.